Сэк кості Ухтаысь волонтёръяс зільӧны отсавны миян боечьяслы. УГТУ-лӧн лабораторияын 3D-принтеръясӧн вӧчӧны минаяслы ёна колана детальяс. Бӧрас найӧс шыблалӧны вӧрӧг вылӧ беспилотниксянь. Паськыдджыка висьталас Анастасия Михайлова. УГТУ-лӧн военнӧй велӧдчан шӧрин. Татчӧс лабораторияын оз дугдывны уджавны 3D-принтеръяс. Ухтаысь 34-ӧд гуманитарнӧй конвой мӧдӧдтӧдз колис нин эз уна кад. Волонтёръяслӧн вӧчасторъяс колӧны передӧвӧй вылын быд лун. Заряжайка отсалӧ ӧдйӧ тэчны магазинӧ патронъяс. Ампульничаяс колӧны препарат видзӧм могысь, мед позис ӧдйӧ укол сюйны. Но медъёна колӧны сідз шусяна бӧжъяс да бордъяс, медым шыблавны дрон вылысь боеприпасъяс. На сегодняшний день озвучено хотя бы 2000. Колӧ пӧ 2000, ми удитам 1000-сӧ вӧчны. Тайӧ лыдпас дінас матыстчам нин. Миян университет медводдзаысь на татшӧм уджсӧ вӧчӧ. Ми уджалам ӧтвыв Ухтаса афганечьяс союзкӧд и Сосногорскысь уджъёртъяскӧд. Воддза гуманитарнӧй конвойсӧ нуисны афганскӧй войнаса да Чечняса ветеранъяс. Сэки университетса волонтёръяс мӧдӧдісны сюрс джын заряжайка, мукӧд вӧчасторъяс. Отсавны студентъяслы локтісны инженернӧй школаса велӧдчысьяс. Может быть, на часа два? Чайта, 2 час, и тайӧ 2 часнас колӧ сюся видзӧдны принтер бӧрся, мед нелючкияс эз лоны. Ухтаса волонтёръяс — тайӧ быттьӧ ыджыд механизм. Став юкӧныс уджалӧ лӧсьыда да ӧтвылысь. Университетын печатайтӧны боечьяслы колана торъяс, мӧдӧдӧны гуманитарнӧй груз, сетӧны налы киысь киӧ. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.